Klawiatury mechaniczne są jak pierogi. Albo je się kocha, albo nienawidzi. A jak to jest z klawiaturą Keychron K1? Zapraszam do recenzji. Keychron K1 dotarł do mnie po około 2 tygodniach od złożenia zamówienia. Jest bardzo dobrze zabezpieczony. W takim oto eleganckim pudełku z nadrukowanym, błyszczącym atramentem klawiaturą. A zobaczmy, co jest w środku. Początek gadżety. Kabel USB typu C do ładowania, ponieważ klawiatura ma wbudowaną baterię. Narzędzie do wyjmowania nakładek na klawiszy oraz dodatkowe nakładki. Inny kolor dla klawisza podświetlenia klawiatury oraz dla klawisza Escape, a także nakładki na wypadek, gdybyśmy musieli zamiast systemu Windows używać Mac OS-a. Oraz sama klawiatura. Oto i ona. Klawiatura ta została zamówiona z brązowym mechanizmem klawiszy. Dlaczego? Ponieważ posiadam już klawiatury mechaniczne i właśnie brązowe switche wydają mi się najwygodniejsze do codziennej pracy. Port do ładowania oraz przełącznik tryb po kablu, tryb Bluetooth wyłączony oraz przełączenie między Windowsem i Androidem albo Mac iOS-em. I na koniec instrukcja. Ciekawe, co ta klawiatura przeżyła, ponieważ instrukcja była właśnie troszeczkę zabrudzona. Wariant klawiatury, który zamówiłem, oferuje podświetlenie RGB, które posiada także kilka trybów wyświetlenia, rodzajów podświetlenia klawiszy. Można je zmieniać poprzez ten oto specjalny przycisk. Jak widzicie, wariantów jest całkiem sporo. Osobiście wolę po prostu zwyczajne podświetlenie. Dodatkowo każdy z tych trybów możemy modyfikować poprzez wybranie zamiast wyświetlania wszystkich kolorów po jednym wybranym, poprzez kombinację klawiszy Fn i strzałkę prawo lub lewo. Klawiatura także posiada stopniowe podświetlenie klawiszy kontrolowane przez klawisze F5 i F6. Przyciski multimedialne w tej klawiaturze to kolejno podświetlenie ekranu, zarządzanie oknami, podświetlenie klawiatury, przyciski do sterowania muzyką, przyciski głośności, screenshot, włączenie lub wyłączenie Cortany na Windowsie i podświetlenie samej klawiatury. Klawiatura ta
może zapamiętać do 3 urządzeń podłączonych po Bluetooth. Możemy się przełączać między nimi bardzo szybko poprzez kombinację klawiszy FN oraz 1, 2 lub 3. A jak to jest właściwie z wysokością tej klawiatury, ponieważ producent deklaruje ją jako klawiaturę typu low profile, czyli niższą od klasycznych klawiatur mechanicznych. Mam tutaj dla porównania moją codzienną klawiaturę firmy Drevo model Grammer. Możemy ją sobie dosunąć i porównać wysokości. Jak widzicie, ostatni najwyższy rząd klawiszy jest nieco niższy od najniższego wierszu klawiszy w klasycznej klawiaturze mechanicznej. Także na pewno jest to niski profil klawiatury. Jednakże jeżeli jesteście przyzwyczajeni do klawiatur wyspowych, to raczej ta klawiatura może wydawać Wam się nieco dziwna w użytkowaniu, ponieważ będzie i tak wyższa od takiego rodzaju klawiatury. A jak właściwie pisze się na tej klawiaturze? Tutaj wydaje mi się, że popełniłem błąd, decydując się na brązowe mechanizmy zamiast na przykład czerwonych, ponieważ chodzą one troszkę ciężko. Na pewno trzeba włożyć tutaj więcej siły aniżeli wspomniany wcześniej modelu Gram od firmy Drevo. Nie spodziewałem się, że może być to aż tak kolosalna różnica w wymaganej sile, przez co jestem nieco zawiedziony akurat tą wersją. Myślę, że czerwone klawisze byłyby tutaj lepsze, bardziej by mi odpowiadały. A także drugą rzeczą, która troszeczkę już na starcie zdziwiła mnie, jest wyprofilowanie klawiszy. Jak widzicie, każdy klawisz nie jest płaski, lecz lekko pochyły, co także sprawia wrażenie, gdy piszemy, położymy rękę w sposób płaski na klawiaturze, żeby pisać, wydaje nam się, że nasza ręka musi być aż przechylona do przodu, żeby wcisnąć dany klawisz. Jest to takie troszeczkę nieintuicyjne, szczerze powiedziawszy. Jest to wersja 4 tej klawiatury. We wcześniejszych recenzjach, z którymi się zapoznawałem, gdzie były recenzowane edycje drugie bądź trzecie, klawiatura ta posiadała płaskie przyciski i wydaje mi się, że pójście w tą stronę jest niepotrzebnym udziwnieniem. Także jeżeli chodzi o ergonomię pracy, no wydaje mi się, że płaskie klawisze byłyby tutaj lepsze, ale wydaje mi się także, że to chyba jest sprawa indywidualna. Każdy użytkownik powinien sam zadecydować, czy ta klawiatura jest dla niego wygodna, czy nie. To po prostu taka anegdotka z mojej strony. Jak już wspominałem, klawiatura Keychron K1 jest klawiatura typu low profile, a mechanizm to tak zwany Gateron low profile, w tym przypadku w wersji brązowej. Klawiaturę możecie nabyć także z mechanizmami koloru czerwonego bądź niebieskiego. Podsumowując, czy opłaca się kupować klawiaturę Keychron K1? Moim zdaniem tak, tym bardziej, że jest ona dość tania w porównaniu do innych klawiatur typu low profile dostępnych na rynku. Obecnie na stronie Keychron zamówienia na ten model są obecnie wstrzymane, ponieważ o ile dobrze wiadomo, klawiatura ta jest sprzedawana w rzutach. Jednakże klawiatura z białym podświetleniem klawiszy kosztowała około $69
podświetleniem RGB 79, co daje nam w przeliczeniu na złotówki około 270 do 300 zł. Do czego trzeba doliczyć, w moim przypadku było to $21 za przesyłkę do Polski. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie klawiatury, proszę zostawcie komentarz, postaram się na nie odpowiedzieć jak najszybciej. Do zobaczenia, hej!